Certaines personnes n'ont pas besoin de crier pour être entendues. Elles entrent dans une pièce. Et tout se calme. Elles parlent. Et les esprits s'ouvrent. Cependant, les autres se sentent automatiquement rassurés, guidés, inspirés. Ce phénomène n'a rien de magique. C'est du leadership. Pas un leadership de titre, de diplôme ou de position, mais un leadership d'influence. Celui qui se construit dans le silence, dans les choix difficiles, dans la maîtrise de soi. En suivant le contenu de cette vidéo, tu ne te contenteras plus de suivre les autres, mais tu seras capable de tenir ce rôle, d'inspirer sans imposer. Et pour cela, il faut maîtriser deux choses. Ton impact sur les autres, puis l'impact des autres sur toi. Sois la bienvenue dans cette nouvelle aventure sur le leadership d'influence et la protection de ton énergie dans un monde qui t'observe. Alors prépare-toi à avoir un déclic sur le secret des leaders d'influence et comment toucher les esprits sans parler. Ceci à travers des méthodes et stratégies simples. Puis, écoute-la jusqu'à la fin. Mais avant de commencer, je t'invite à devenir membre de cette communauté éducative et passionnée Sagesse Source en t'abonnant, en mettant un j'aime, en commentant et en partageant nos vidéos. Partie 1. Qu'est-ce que le leadership d'influence? Le leadership d'influence, c'est la capacité d'amener les gens à se transformer, à agir, à croire, sans les forcer, sans imposer, sans manipuler. C'est la faculté de faire évoluer un esprit, simplement par ton exemple, ta présence, ta vision. Un leader influent n'a pas besoin de crier, n'a pas besoin de prouver, n'a pas besoin d'être validé. Il inspire par ce qu'il est, pas par ce qu'il possède. C'est le niveau de leadership le plus puissant, parce qu'il est basé sur la confiance, l'authenticité et la profondeur intérieure. Partie 2. Les caractéristiques d'un leader influent. Voici à présent les traits qui distinguent un leader d'impact d'un simple chef. 1. Il maîtrise son énergie plus que ses mots. Sa présence calme ou dynamise. Il sait que son énergie parle avant sa bouche. 2. Il incarne une vision, pas seulement des discours. Les gens le suivent pour ce qu'il représente, pas pour ce qu'il dit. 3. Il écoute profondément. Un vrai leader devient influent parce qu'il comprend. Il capte ce que les autres ne voient pas. 4. Il inspire confiance sans l'exiger. On le respecte naturellement. 5. Il reste stable face au chaos. Quand tout bouge, lui reste posé. Sa stabilité devient le refuge des autres. 6. Il ne réagit pas aux attaques, il élève. Il transforme les conflits en opportunités de croissance. 7. Il ne cherche pas de suiveurs. Il crée d'autres leaders. Son influence est créatrice, pas contrôlante. Partie 3. Comment devenir un leader influent? Voici maintenant les fondations essentielles pour devenir un leader influent. 1. Travaille plus ton caractère que ton image. Le monde voit ton apparence, mais il ressent ton caractère. 2. Développe une cohérence totale entre parole et action. Les suiveurs écoutent. Les leaders observent. 3. Cultive ton calme intérieur. Tu ne peux pas influencer les autres si tu es dominé par ton agitation. 4. Domine ta communication non verbale. Regard, posture, silence. Ton corps parle avant ta bouche.
5. Cherche à avoir une vision claire et contagieuse. Plus ta vision est forte, plus ton influence devient naturelle. 6. Développe ton intelligence émotionnelle et spirituelle. Ce sont les armes des leaders modernes. 7. Crée de la valeur partout où tu vas. Un leader d'influence laisse les gens meilleurs qu'ils ne l'ont trouvé. Partie 4. Comment gérer la pression quand on devient influent? Plus tu deviens influent, plus la pression devient réelle. Voici donc les stratégies puissantes pour tenir face au poids des attentes. 1. Accepte que la pression est un signe de croissance. Si tu ressens du poids, c'est parce que ta stature intérieure augmente. C'est normal. C'est un processus. 2. Pratique le recentrage conscient. C'est un rituel simple. Respire profondément 3 fois. Pose ta main sur ton cœur. Répète ceci dans ton esprit. Je reviens à moi. Je reprends mon espace. Ça calme immédiatement ton système nerveux. 3. Clarifie tes priorités. La plupart des pressions viennent du désordre mental, pas de la charge réelle. 4. Apprends à dire non. Tu ne peux pas être partout, ni tout faire. Protège ton temps et ton énergie. 5. Pratique la solitude stratégique. Les grands leaders s'isolent pour préserver leur clarté. Partie 5. Comment gérer l'équilibre des énergies que tu reçois? Quand tu deviens influent, tu attires des admirations, des attentes, des jalousies, des critiques, des dépendances émotionnelles, des personnes qui veulent prendre ton énergie. Voici les méthodes pour garder ton équilibre. Mon esprit créatif. 1. Le scan émotionnel. Chaque matin, demande-toi: est-ce que cette émotion est à moi? Ou vient-elle de quelqu'un d'autre? Tu seras choqué de voir combien de stress ne t'appartient pas. 2. Le bouclier énergétique. Une technique de leader spirituel. Imagine une lumière autour de toi qui filtre les intentions. Tu reçois ce qui est bon. Tu renvoies ce qui ne l'est pas. 3. La loi du 70-30e. Garde 70% de ton énergie pour toi. Donne 30%. Pas l'inverse. 4. Le silence protecteur. Réduis les interactions inutiles. La paix est une barrière naturelle. 5. Purifie tes énergies chaque soir. Une méthode simple. Assieds-toi et répète dans ton esprit: je libère ce qui ne m'appartient pas. Ton mental se réinitialise. Être un leader d'influence n'est pas un rôle. C'est un héritage intérieur. Plus tu deviens aligné, plus ton aura agit. Plus tu contrôles ton énergie, plus ton impact grandit. Plus tu restes stable, plus les autres s'élèvent en te regardant. Et souviens-toi, le leadership n'est pas ce que tu fais, c'est ce que tu éveilles chez les autres. Si tu transformes ta manière de gérer la pression et les énergies, tu deviendras l'un de ces leaders rares qui marquent les esprits, sans jamais avoir besoin de se présenter. Dis-moi en commentaire là où les secrets qui t'ont le plus touché dans cette aventure. Partage tes expériences car elles peuvent guérir quelqu'un. En mettant en pratique toutes les leçons retenues dans cette vidéo, tu pourras mieux comprendre le secret des leaders d'influence. Comment toucher les esprits sans parler. Cette vidéo a été écrite et réalisée par Desjans Junior. Et si cette vidéo t'a inspiré, alors n'oublie pas de t'abonner, de commenter puis partager nos vidéos, et nous sommes déjà à plus de 530 vidéos avec plus de 11 histoires, notamment l'histoire de Hamaka, l'histoire de Yetindé,
Les larmes de ma mère. L'histoire de Trésor. L'histoire de Clara. L'histoire de Charlotte. Le festin de la naïveté. L'histoire de Hanche. L'histoire de Franck. L'histoire de Alice et l'histoire de Moussa sur notre chaîne. Ensemble, construisons une communauté de personnes déterminées à réussir.